Pallapayanakana cárceles tatipuñutunakana jan aski irnaqäwinak phuqhapxatapatxa amtapxarakiwa markachirinakana amparanakaparu aka irnaqäwinaka makipayaña, ukhamata yaqha kasta irnaqäwinakarjama taqpacha phuqhäwinaka kunkanchayañataki. Kawkniri markachirinakatï sarapxani fase oral ukamp phuqhañataki demanda marítima tuqina khaysa Corte Internacional de Justicia tuqina, jupanakax qullqinakapampiw sarapxani sasinwa gobierno uksankirinakaxa uñanchayapxaraki. Altupata markana mamarampi phuqhipanxa gobierno uksankirinakaxa 900 jila waranqa waranqa qullqinakwa utt'ayawayapxi proyectos irnaqäwinakana, ukhamata aka markaru askinjama yanapt'añataki. Alcaldesa Chapetón p'iqinchirix Altupata markanxa enlositado de calles irnaqäwinaka luqtawayaraki distrito 5 tuqina, aka markana mamarampi phuqhipana amtarakiw juk'ampi irnaqäwinaka kunkanchayaña aka markana askipataki. Voltur uksankirinakaxa purt'awayapxarakiwa gobierno municipal Ayo Ayo Patacamaya ukhamaraki Umala tuqiru Senda del Grano Ancestral sutimpi jach'a irnaqäwinaka kunkanchayiri jupha achu tuqita. Jupha achuyiri markachirinakaxa mayipxarakiw gobierno uksankirinakaru askinjama aljawinakax uñanchayaskiñapa anqaxa markanakana ukhamata exportación aljawinakampi chikanchasiñataki. Organización de Naciones Unidas para la Alimentación y la Agricultura, FAO, uksankirinakaxa amtapxarakiw machaqa irnaqäwinaka kunkanchayaña Latinoamérica tuqina jan juk'ampi phisinakawixa utjañapataki.